Ытык Күөл олохтооҕо Виктор Другин былырыыҥҥыттан сайынын иһэр уутун анал иһиккэ хаһаанар ньыманы тобула сылдьар. Эдэр ыал аҕа баһылыга биир бортовой УАЗ массыынанан тиэйтэрбит мууһун олоччу пластмасс иһиккэ хаалыыр. Аска эрэ туттар буоллаххына биэс киһилээх ыал сэтинньигэ дылы холкутук иһэр эбит диэн санаатын үллэстэр. Бу билиҥҥи биһиги үйэбитигэр бу маннык пластик емкостар баар буолбуттарыттан олох үчүгэй. Биһи үлэбитин чэпчэтэллэр. Биһи сааһын бу маннык уган кэбистибит даҕаны хайынары кэргэммит, оҕолорбут бэйэлэрэ краннар ыйдылар да уулара кэлэр. Доҕоругар көмө буола сылдьар Василий Стручков маннык хаһаанары эмиэ бэркэ сэргээтэ. Кыһалҕаттан тимир буочукаларга иһэр уубун хаһаанабын диир. Уруттаттан умуһахпар угар этим. Ону тоҕус толору уу киирэн ыраастаммакка курдук турартан. Маннык иһит булунуохпун себебит. Бу, бу, бу материала пластмасс буолан тугу били мууска ууга амтанын иҥин биэрбэт. Ини-бии Николай Семен Табунановтар пластмасс иһиттэри оҥорбуттара икки сыл буолла. Уолаттар матырыйаалларын соҕурууттан үлэһэн ылаллар. Иһит кээмэйэ, быһыыта барыта сакаасчыт баҕатынан учуоттанар. Маны сэргэ иһэр ууга сөптөөҕүн туоһулуур суруктаах, өссө биир сыл иһигэр тэстэр алдьанар түгэнигэр босхо абырахтанар мэктиэлээх эбит. Тырыта хайыта бырахпатаххына спокойно турар кыһыҥҥы өттүгэр эн кыһын биир кинини ханна да уу куппаккын иһин биир киниэхэ атаатаан дьоннор саах таһааралларыгар иин оҥотторооччулар. Тыы оҥорукпутун хэп, бодобуоска оҥоторуохпутун хэп. Чэ, основной курдуктар итилэр бааллар. Бүтүкүнүк цилиндровай баахтары холоро киһи кини оҥорун хэп, онтон овальнай, прямоугольнай игин баахтары дьон размерын оҥордоххо хороҕон үс күнү оҥорукпун хэп. Балсараа да үс метр кээмэйдээх матырыйаалтан бу курдук иһирдьэ да таһырдьа да турар уу иһиттэрэ оҥоһуллан тахсыахтарын сөп. Тыалга-кууска, ардахха-хаарга бэрэммэт абыраллаах иһит тыа киһитин сорох түбүгүн үмүрүтэргэ бэртээхэй дэһэллэр бүгүн кэпсэппит дьоммут. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.